Kalian gak akan nyangka kalau ternyata 3 HP ini berasal dari Indonesia. Nomor 3, jangan-jangan HP kalian. Pertama, Mito. Mito merupakan HP buatan Indonesia yang dulu populer banget. Mito sangat terkenal dengan suaranya yang menggelegar. Bahkan Mito sekarang sudah memproduksi jenis smartwatch. Oke, yang suka main HP, like dulu dong. Oke, makasih. Kedua, Advan. Advan jadi HP Android asal Indonesia yang paling laris di pasaran. Harganya yang terjangkau membuat masyarakat membeli merek ini. Bahkan Advan pernah berada di 10 besar HP terlaris di Indonesia. Ketiga, Polytron. Selain memproduksi elektronik rumah tangga, Polytron juga ternyata memproduksi jenis smartphone. HP kalian merek